Kardom, adap birta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Karnataka Bengaluru arongsopi Kengiri pu alongri arlo Kambipura pu arong along bang throksi Karbi Riso atum kesung kepho ahut Phaikuni niphai 26 arni Bengaluru Karbi Society ahin pen kerapdun abirta nelitum asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong pen angtan sai kachoklem damji aphan Karnataka Bengaluru arongsopi Kengiri arlo Kambipura pu arong along bang throksi Karbi Riso atum palesi plywood a-company along penang an arni pen sai klemdunsi ahem kachevangji aphan chesiklo. Bonta hadak company athekadar atum alanglitum aphan hem arlo bengcheksi sap thenghetlo. Lapuson apor ahut alanglitum angbong pen Longkumar Ingti pu abang Bengaluru Karbi Society amaiphu aphan phone pen chingkisi akerap chohanglo. Bengaluru Karbi Society along klemrappet atum chelangsi Longkumar Ingti, Anil Terang, Monkiri Kro, Jibon Bey, Waisong Terang, Dhonsing Kramsa, Longbamon Kro atum angbong pen Volongkom Aji pen banghini, Dokmoka Dentaghat pen bangkethom, Howraghat pen banghini, kadokave bang throksi kesung kepho Karbi Ariso atum aphan tongsekot pen Bengaluru Karbi Society atum pen kerap paledunsi alanglitum aphan haladak pen hem vanlonglo. Karbi Lo Charli Asong KSA Langlokso havar aro ahin pen chepatir piponsi Phaikuni niphai sirkep ningkan 2020 Urmi arni Karlitang Babu Rongpi lapen Karlitang Sar-et Rongphar chikimo amen pen First Inter Village Football Tournament kapathu pangchengponsi Phaikuni niphai 26 arni angtung kiti kepathu. Labangso along alohi aman pen kachetongdun longri asar akehai Chandra Sing Teron, Kamsing Rongphar, Langlokso Zone KCS konchunbang Samsing Phangcho, KCS Langlokso Zone konchunbang, KLNF ahin pen Joysing Hanse lapen ari sangho atum chetongdun. Karlitang Babu Rongpi lapen Karlitang Sar-et Rongphar atum aphan chikimoponsi angdung kiti kepathu along Borsing Teron, Rang Teron, Jor Teron arong aterang pen Dikrut Timung arong aterang atum ahinsi pathuponlo. Kechengsi apor ahut kapathu ahut kethek chingbarchir ajok natnat a-goal chipi un-edetlo. Puthot adunthu kepathu apor ahut Dikrut Timung aterang atum ang Borsing, Rang lapen Jor Teron terang aphan ball ipum thapsi puthot alomso aphi Bor Rang Jor Teron FC atum chitu thulo. Bonta hin hin aterang ta kethek chingbarchir ajok penalty pensi tur thusi Borsing Rang Jor Teron FC atum Dikrut Timung FC aphan 5 lapen 2 pen paremlo. Kehai atum aphan tangka 3,000 lapen trophy lapen kerem atum aphan tangka 2,000 pen trophy pajirponsi angdung kiti kepathu ajaimek ingsamjin pen panchitpon. Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. She is strong enough to stand alone and brave enough to answer every question. She always walked like she deserved to be the right where she is. She dresses like she expressed through her choice. She crowned like a princess of the region. It's time for you to be where you should be and get your direct entry to Miss Assam 2021. Miss Karbi Anglong 2020 Mega Audition, 13 December 2020. For registration, log on to www.misterandmisskarbianglong.com. Mr., Miss and Kids Karbi Anglong events are also happening for the very first time. For more information, contact 8638902207. Miss Karbi Anglong 2020, presented by Kaje Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society, sponsored by Kopli Family Restaurant, Jubuhu Sport Lounge, Atur Advertising, Dreams Character, Nitya Jyoti Opticals, co-powered by Sparks, The Ultimate Fire, Tokjir Cinema Production, and Meet and Eat Family Restaurant. Miss Karbi Anglong 2020, only on KAT Television's network. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titi ma. Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store, ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store. Visit the store now. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a hairstyle nanglitum keklemji, ning hangling ta longponji. Kadokave ta Claret Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a hairstyle sitame longponji. Program ahut nani, birthday ahut nani biya ahut a hairstyle. Claret Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. Dihini mo phit puthot birta along vangthulo. Phaikuni niphai 27 arni Karbi People Liberation Tiger mate KPLT asong pen Bokolia methang a-camp along pherangke amei kepha. Laso along KPLT ceasefire Home Secretary Songsar Kathar, GS Vojaru Hanjang, AGS Songricho Kronihang, Chairman Donri Kramsa, Acting Chairman Songricho Tungi atum pen pherangke amei kephapon nangkok aputhak ke non Karbi Anglong along CCU pu ongdung asong chingrum along nelitum aphan thangnat nangkachingki ave. KPLT atum kacherapdun puke ahok kali, athe nelitum angbong thangnat kachingki ave lapen nelitum kekroidunde pu aphan kali. Nelitum ta sitame alanglitum pen kachingki kachethan avepin pen ke-ongdung social media along KPLT ceasefire asong atum CCU along kacherungdun puke angkur kave alam pusi pherangke amei along Home Secretary Songsar Kathar pen pachinipon. Lapen nelitum latum kachingrum along sitame ningthedunlo, sitame isi ningduk alam abangke kachingki kachingvai avepin pen kapachethang ke ningduklo pusi pherangke ke amei kepha along ningjepon. আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙত যিমান অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, যোনে নিজৰ মাটি ভেটিৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, আমি সদায় সমৰ্থন জনাওঁ, আমি ৱেলকাম আছে। কিন্তু CCUত আমি মানে বৰ্তমান ছাপৰ্ট, মৰেল ছাপৰ্টটো আছে, কিন্তু অফিচিয়েলি আমাৰ একো ছাপৰ্ট নাই। কেলে আমি বেয়া পাইছোঁ, আমাক আমাৰ সংগঠন একো নজনাকৈ বা নুসুধাকৈ সিহঁতে এনেকৈ কাম কৰাটো, যিমান চিৰিফ আমাৰ লগৰ কিবা সংগঠন নহয়, আন নানা ধৰণৰ সংগঠনৰ নাম তেনেকৈ দিলেও বেয়া পাব। সেইটোৱে, যাতে অহা দিনত যাতে এনেকৈ কামটো নকৰে, সেইটো কাৰণে আশা। হয়। বৰ্তমান KPLT আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াৰ দিশে চৰকাৰৰ লগত এটা আলোচনা প্ৰক্ৰিয়া কিমান দূৰ আগবাঢ়িছে? বৰ্তমান আমালোকে এটা ইলেকশ্যন এটা পিৰিয়ডটো শ্বৰ্ট আছে হোৱাৰ কাৰণে বৰ্তমান আমি কিবা কৰিব পৰা নাই, পষ্টপন হৈছে। হয়। যাতে 2021, মানে অহা বছৰ। 21 নিৰ্বাচনৰ পিছত। অহা বছৰ আমালোকে মানে এটা গ্ৰীণ ছিগনেল পোৱা হৈছে যাতে আলোচনা কৰিব কাৰণে। আপুনি ইতিমধ্যে ঘোষণা কৰিছে যে অহাবাৰ বিধায়ক যিসকলে টিকেট ল'ব বা যিসকল দলে দিব, এওঁলোক জাতি মাটিৰ হৈ কাম কৰা মানুহ হ'ব লাগে। হয়, হয়। এই সন্দৰ্ভত কি ক'ব? নহয়, এইটোৱে জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে আমালোকৰ ইয়াত চাৰি পাঁচজন হ'ব, বৈঠালাংচ। বৈঠালাংচ পাঁচজন। মানে সিহঁতক মানে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যোনে ইলেকশ্যনৰ টিকেট নাপাওক, মানে যদি চিৰিফ ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্ট নহয়, এতিয়া ইয়াত নানা ধৰণৰ যেনেকা আছে, APHLC আছে, ভালেমান ইয়াত ৰাজনীতি সংগঠন, ৰাজনীতি পাৰ্টি আছে। চবক মানে জনাব বিচাৰিছোঁ যে যাতে উঠিলে মানে ৰাইজৰ যোনটো ডিমাণ্ড আছে, আশা, যাতে সিহঁতি কাম কৰে, নিজৰ ব্যক্তিগতত বা কেনেকা তেনেকা ধৰণৰ কাম কৰাৰ কাৰণে আমি ছাপৰ্ট নকৰোঁ। কিন্তু যোনে আমাৰ নিজৰ মাটি ভেটিৰ কাৰণে কাম কৰিব, মানে নিজৰ ৰাইজৰ কাৰণে যদি ডেভেলপমেণ্ট বা এতিয়া আমালোকৰ সংগঠনত কাম কৰা সিহঁতক যাতে ছাপৰ্ট দিয়ে, সিহঁতৰ কাৰণে আমি ছাপৰ্ট আছোঁ। কিন্তু ইয়াত উল্টা ফুল্টা কাম কৰা বা এতিয়া ভালেমান আপোনালোকে দেখা পাইছে, ইয়াত ভালেমান MLA আছে বা কিছুমানতো নিজৰ কাম কৰা নাই। সেইটো কাৰণে যাতে অহা দিনত যাতে ভালদৰে কাম কৰে, সেইটো কাৰণে আমি আশা কৰিছোঁ আৰু জনাইছোঁ। আগন্তুক নিৰ্বাচনত KPLTৰ ৰোল কি হ'ব পাৰে? কিবা বিশেষ ভূমিকা ল'ব নেকি? বিশেষ ভূমিকা মানে তেনেকুৱাতো নাই, আমালোকৰ প্লেনিংটো নাই। কিন্তু আমি পলিটিকেল পাৰ্টি যোনে হওক আমি ছাপৰ্ট নকৰোঁ। আমি মানে একে লাইনত আমি চব চাওঁ। কেলে আমালোকে ইয়াত সংগঠন কেলে আমালোকে ইয়াত জনম দিয়া হৈছে। সংগঠন জনম দিয়াটো পাৰ্টি লৈ কথা নহয়, নিজৰ ইয়াত যাতে মাটি ভেটি কিছুমান আমাৰ আৰ্টিকল 244A আছে, প্ৰাইম ডিমাণ্ডটো, যাতে সেইটো ভাৰতীয় সংবিধানত যোনটো লিখা আছে, সেইটোৱে যাতে চৰকাৰে আমাক পূৰণ কৰে। চিৰ্ফ আমালোকৰ আৰ্টিকল 244A চিৰ্ফ আমালোকৰ সংগঠনৰ ডিমাণ্ড কৰা নহয়, ইয়াত ভালেমান আছে, কাঞ্চাছকম আছে, আপোনাৰ SGC আছে, ভালেমান তেনেকা আছে। আৰু এটা জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমালোকে এতিয়ালৈ কেলে আমাৰ হাতিয়াৰটো, মানে ৱেপনছবোৰ আমি কেলে টোটেলি আমি দিয়া নাই, কাৰণটো আপোনালোকে দেখা পাইছে যে যোৱা KNLF টাইমত, KNLF টাইমততো সিহঁতি নাই কম হ'লে এতিয়া 18-20 ইয়াৰ্ছ হৈছে, কিন্তু আজিলৈকে একো চলিউশ্যন পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আমালোকে আগত দিয়া হৈছে, নিদিয়া নহয়, চৰকাৰক ভালেমান আমি হাফ পাৰ্চেণ্ট জমা দিয়া হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান আকৌ হাফ পাৰ্চেণ্ট আমাৰ লগত এতিয়া বৰ্তমান আছে। হয়। মানে সেইটো কি পুনৰ জংঘলত যোৱাৰ চিন্তা আছে নেকি? যদি আমালোকৰ ডিমাণ্ড বা ৰাইজৰ যোনটো আশা যদি পূৰণ নকৰে, আমালোকে বাধ্যতা ঘূৰি যাব লাগিব। Adap birta abang lapu-an si ington-iklo, tumi thakmi, kurvangthu.